Donc toujours la page numéro 8. Le passage qui commence par l'école était à la porte de Derb Nouala. C'est presque le troisième paragraphe. Donc je lis le texte. L'école était à la porte de Derb Nouala. Le frère, un grand maigre à barbe noire, dont les yeux lançaient constamment des flammes de colère, habitait la rue Gief. Je connaissais cette rue. Je savais qu'au fond d'un bouillon noir et humide s'ouvrait une porte basse, d'où s'échappait toute la journée un brouhaha continu de voix de femmes et de pleurs d'enfants. La première fois que j'avais entendu ce bruit, j'avais éclaté en sanglots parce que j'avais connu les voix de l'enfer telles que mon père les évoqua un soir. Donc je répète. L'école était à la porte de Derb Nouala. L'école هنا كيقصد بالي l'école coranique, c'est-à-dire le مسجد. في كاين à la porte de Derb Nouala. Donc في Derb Nouala في Fès. Le frère, c'est-à-dire le maître coranique, un grand maigre à barbe noire. Maigre هو ضعيف نحيل. عنده واحد la barbe هي اللحية سوداء. Dont les yeux lançaient constamment des flammes. عينيه lancé كيخرج منهم constamment, c'est-à-dire toujours des flammes de colère. ديما كيتبانوا واحد الشرارات لي فلام الشرارات ديال لا كولير ديال الغضب يعني داك الفقيه ديما من عينيه كيبان بانه غضبان بانه شرس. ابيتي لا رue جيف. فين كيسكن هذا الفقيه؟ في لا rue جيف، درب جيف. هذا درب جيف كاين فاس. جو كونيسي سيت rue. كنعرف قال لك انا كنعرف هاد لا rue، هاد لا rue درب جيف. علاش؟ جو سافي كو فون دان بويو نوار اي humide في واحد البلاصه سوداء ورطبه يعني لوميد يعني كيقصد بها الرطوبه. s'ouvrit une porte basse de s'échapper. كاين واحد الباب اللي هو باص، واحد الباب اللي هو هابط دو سيشابي كيخرج منه. اش كيخرج من داك الباب؟ توت لا جورني، النهار كامل. ان بحوحه كونتيني كتخرج واحد الاصوات بشكل مستمر دو فوا دو فام، اصوات ديال النساء كيخرج من داك الباب. اي دو بلور دونفون والبكاء ديال الاطفال. دونك ا فوتر افي هاد الباب ديالاش؟ La première fois que j'avais entendu ce bruit, أول مرة سمعت هذا الصداع, le bruit qui يخرج من ذاك الباب, le bruit qui s'échappe de cette porte, j'avais éclaté en sanglots. أول مرة سمعت ذاك الصداع بدا كيبكي, éclaté يعني انفجر بالبكاء. Parce que j'avais reconnu. علاش انفجر؟ حقاش عرف من هذوك les voix, من هذوك الأصوات de l'enfer. L'enfer هي جهنم. Regardez E majuscule, c'est كيقصد بها جهنم. Tel que mon père les évoqua un soir. كيف ما الأب ديالو كان كيوصف له évoquer كيستحضر un soir واحد المساء. يعني son père lui raconte des histoires. حتى الأب ديالو كيعاود له على هادشي ديال الجنة وجهنم. تيعاود له مثلا dans l'enfer il y a هاد le bruit, il y a هاد les cris ديال les femmes et les enfants. كاين هاد الاصوات ديال البكاء وديال الغوات في جهنم. دونك هو اون فوا سمع عندك الباب تيخرج منه دوك الاصوات تذكر لونفير. دونك هنا كيس كيل في؟ il fait une comparaison entre l'enfer ما بين جهنم وما بين داك الباب اللي كيخرج من دوك الاصوات يعني داك المكان. دونك اش من مكان هذاك؟ سي il s'agit du bain mort، هذاك الحمام. دونك او بان مور في الحمام لي فام كيهضروا بزاف دونك كيخرج داك الاصوات ديالهم اي لي زونفون بلور، الاطفال كيبداو يبكيو لان فاش كيدخلوا عليهم الماء وداك الشيء الاطفال كيبداو يبكيو. هادشي كيذكروا هو بلونفير. دونك كو في l'auteur, le narrateur ici. Donc il a commencé par décrire le frère, بدا كيعطينا الوصف ديال لو frère اللي هو عنده واحد لا barbe noire, il est maigre, عنده دوك les yeux, etc. Et après il parle de ce bain mort, c'est-à-dire هذاك الحمام اللي كيخرج منه دوك les cris, d'où s'échappaient les voix de femmes et de pleurs d'enfants.